kamunggay, alugbati, walay subak, kay nindot ang walay subak. O, kamunggay, kamunggay, alugbati, si Maika. Kay magulay man. Iwatag lamas. Kay magulay og laoy nga way subak. Herbal nga gulay. Laoy siya dili subak ang isda. Puro lang herbal. Gulay, kalamunggay, alugbati, yang ibutang Bombay, luya, kamatis, tanglad, kanara. Dili subakan og isda. Namay isda pero dili lang subakan. Okay? Oy, kamunggay, alugbati, walay subak, kay nindot ang walay subak. O, kamunggay, kamunggay, alugbati, si Maika. Ang akong isagol sa Bombay. Butang ako na siya. Diri, oh. Ana siya. Ana siya lo. Walay subak na. Hugasan na to ang kamungga, alugbati. Kaya kailangan siya ng hugasan para sa laoy. Ano siya? Laoy. Oh, nara. Luto na siya. Kay magulay man. Iwatag lamas. Kay magulay og laoy nga way subak. Herbal nga gulay. Laoy siya dili subak ang isda. Puro lang herbal. Gulay, kalamunggay, alugbati, yang ibutang Bombay, luya, kamatis, tanglad, kanara. Dili subakan og isda. Namay isda pero dili lang subakan. Okay? Hugasan na to ang kamungga, alugbati. Kaya kailangan siya ng hugasan para sa laoy. Ano siya? Laoy. Ang akong isagol sa Bombay. Butang ako na siya. Diri, oh. Ana siya lo. Walay subak na.